Hnub no peb tuaj hlais nplej, tshav kub kub tag zog li no, kuv ntsia nej txhua leej txhua tus zoo li nkees tag li lawm. Kuv hais ib zaj dab neeg rau nej mloog kom nej txhob nkees nkees thiab tshav txhob kub kub nej na. Peb hlais kab no kom nto puag pem tso peb mam mus noj su. Zaj dab neeg uas kuv yuav hais rau nej mloog no mas yog hais txog keeb kwm los yog keeb chiv ntawm qhov peb Hmoob teev xwm kab, hais tias yog vim li cas peb Hmoob thiaj teev xwm kab, thiab vim li cas ib txhia ho muab tus qaib liab los teev xwm kab, ib txhia ho muab qaib dawb los teev xwm kab no mas yog thaum ntej yog vim li cas no. Ces zaj dab neeg kuv yuav hais rau nej mloog no nws yuav hais txog qhov ntawd na. Zaj dab neeg no mas nws hais li no. Puag thaum ub os, ntuj tsim teb raug ces muaj niam ntuj thiab txiv ntuj lauj. Ces niam ntuj thiab txiv ntuj nkawd yug tau plaub tug tub os. Tus tub hlob ces muab tis npe hu ua Ntxwg Nyoog no lauj. Tus thib ob ces lub npe hu ua Yawm Saub no. Tus thib peb ces hu ua Yawm Zaj. Tus thib plaub ces hu ua Yawm Xob no. Yawm Xob thiab Yawm Zaj nkawd mas nkawd yug tau los ces nim no nkawd tsis yog tib neeg li peb no na. Yawm Zaj ces yog tib tug nab xwb, ho Yawm Xob ces yog tib tug lau qaib liab xwb no. Ces nim no niam ntuj thiab txiv ntuj nkawd laus laus ces txiv ntuj txawm hais li no: Kuv hais li no rau nej plaub tug tub na, kuv los laus lawm tsam kuv yuav tuag, ces kuv tu ciam dej ciam av rau nej kav os. Tom qab kuv tuag lawm nej thiaj tsis ua plaub ua ntug, thiaj tsis txeeb ciam dej ciam av, thiaj tsis ua tsov ua rog. Kuv hais li no rau nej plaub tug tub na. Yawm Ntxwg nws yog tij ces cia nws kav qaum ntuj os. Yawm Saub ces cia Yawm Saub nqis mus kav ntiaj teb na. Ho Yawm Zaj ces cia Yawm Zaj kav qab av os. Yawm Xob ces cia Yawm Xob kav qab ntug, nws ho tsis yog qaum ntuj thiab, nws yog txheej ntawm qab ntuj ntawd na. Ces kom Yawm Xob kav qab ntuj no ces, hais li no tag lauj, ces tau ib ntus tom qab os, niam ntuj thiab txiv ntuj nkawd tuag tag ces Yawm Ntxwg, ces Yawm Ntxwg txawm kav qaum ntuj li hais, ho Yawm Saub ces Yawm Saub nqis kav ntiaj teb os. Ces cia Yawm Zaj kav qab av, Yawm Xob kav qab ntug li txiv ntuj tau hais tseg lauj. Ces nyias kav nyias ciam dej ciam av ces, muaj ib xyoos ces Yawm Ntxwg tus poj niam txawm muaj ib plab me nyuam lauj. Ces plab me nyuam ntawd ces muaj tau cuaj xyoo tsis yug li. Xyoo thib cuaj ces txawm yug, yug tau los ua cas yog tib lub niag qe xwb, ces ho tsis raug thiab ces, Yawm Ntxwg thiaj li nqis los ntiaj teb ces thaum no mas kev mus ntiaj teb thiab qaum ntuj tseem mus tau los yooj yim ne ces Yawm Ntxwg thiaj los nug Yawm Saub tias, Au Yawm Saub, kwv Saub, koj yog tus paub ntuj sia paub ntuj lus, koj paub txhua tsav txhua yam, koj sim saib seb ua cas koj niam tij muaj ib plab me nyuam tau cuaj xyoos no tsis yug, cas xyoo thib cuaj no txawm yug tau, cas yog lub niag qe xwb, koj sim saib seb yog dab tsi no ces Yawm Saub txawm muab saib saib tag, Yawm Saub txawm hais li no, Tij laug, yog koj tsis xav li cas no wb muab koj lub niag qe no txeeb rog thaub. Vim rau qhov tias koj lub qe no mas loj tuaj nws yuav noj teb noj chaw, nws yuav tsim kev kub ntxhov rau qaum ntuj thiab qab ntuj, qaum ntuj thiab ntiaj teb na. No ces yawm Ntxwg txawm hais li no, Kwv a, txawm phem thiab zoo los yog kuv me tub me nyuam, kuv hlub hlub li kuv tsis kam. Yawm Saub hais li no, Koj ua tij koj tsis kam los kav liam. No ces yawm Ntxwg txawm rov qaum ntuj lauj. Ces Yawm Saub mas, Yawm Saub saib mas Yawm Saub yeej paub tias yawm Ntxwg lub qe ntawd yog daug los ces yuav yog me nyuam dab xwb no, yuav noj teb noj chaw, yuav noj neeg qab ntuj rau hauv ntuj, qab teb rau hauv teb no ces Yawm Saub thiaj kom muab txeeb rog. Ces no Yawm Saub tias yawm Ntxwg tsis kam los kav liam, nws yog tij ces puas chawj. Yawm Ntxwg rov qaum ntuj los yawm Ntxwg thiab txiv niam Ntxwg nkawd muab lub niag qe ntawd puag puag ua cas tau cuaj xyoos ntxiv lub qe ntawd mam daug. Thaum lub qe ntawd daug los ces lub qe ntawd yog me nyuam dab xwb ces txawm muab niam Ntxwg thiab txiv Ntxwg ntawd tom noj tag lauj. Ces Yawm Saub nyob ntiaj teb os, Yawm Saub paub ces Yawm Saub txawm hais li no rau Yawm Saub ob tug tub. Yawm Saub mas Yawm Saub yug tau ob tug tub thiab no. Yawm Saub ob tug tub ces tus hlob ces txawm hu ua Xwm Kab no ntag na. Ces tus yau ces txawm hu ua Los Yej no ntag no. Xwm Kab thiab Los Yej nkawd ob kwv tij no ces Xwm Kab thiab Los Yej nkawd mas nkawd yug los nkawd yeej muaj hwj huaj no. Xwm Kab ces yug kiag los xwb ces yeej caij tus lau qaib liab nrog los, ya tau nruab ntug, muaj ntaj muaj riam yug nrog los, muaj hwj huaj. Ho Los Yej los ib yam, Los Yej yug kiag los ces Los Yej txawm caij ib tug lau qaib dawb los, muaj ntaj muaj riam yug nrog los, muaj hwj huaj ya tau nruab ntug no. Ces Yawm Saub txawm hais li no rau Xwm Kab thiab Los Yej nkawd tias, Ob, hlob Ntxwg tsis mloog kuv hais, tam sim no hlob Ntxwg lub qe daug na ua me nyuam dab, yuav noj teb noj chaw ces twb muab nim no hlob Ntxwg thiab niam Ntxwg nkawd tom tuag tag lawm. Ces kuv yuav mus qaum ntuj na, kuv yuav muab rooj ntug kaw rau kom me nyuam dab txhob los ntiaj teb os. Neb nyob yog hais tias ho muaj me nyuam dab dim dhau los los neb muab tua. Ces hais li no rau Xwm Kab thiab Los Yej nkawd tag ces Yawm Saub txawm ya dua qaum ntuj lawm. Ces Yawm Saub mus txog na ua cas me nyuam dab twb daug ces twb muab niam Ntxwg thiab txiv Ntxwg ntawd tom tuag tag noj tag. Ces me nyuam dab twb, Yawm Saub mus tau qeeb zog me ntsis ces me nyuam dab twb dhau qaum ntuj los rau ntiaj teb lawm. Ces Yawm Saub thiaj muab rooj ntug kaw nkaus rau ces Yawm Saub thiaj nyob qaum ntuj lawm os. Ces nyob ntiaj teb ces tshuav Xwm Kab thiab Los Yej nkawd ob kwv tij xwb lauj. Ces npaj no ces me nyuam dab nqis los txog ntiaj teb ces los noj neeg os. Qab ntuj dhau hauv ntuj lauj, qab teb dhau qaum teb, noj qab zej dhau hauv zos ces Xwm Kab thiab Los Yej nkawd ces nkawd tua lauj npaj no na. Xwm Kab ces Xwm Kab caij kiag tus lau qaib liab ces Xwm Kab ya caum me nyuam dab tua rau nim no qab ntug, mus rau qab teb sab hnub poob ntawd. Ho Los Yej ces Los Yej caij kiag tus lau qaib dawb ces Los Yej ua nim no caum me nyuam dab tua rau sab hnub tuaj thiab hauv ntuj. Cov me nyuam dab no mas thaum peb hu ua dab Ntxwg Nyoog no los hais rau nej tias thaum ub mas nws yog me nyuam dab xwb, tab sis cov me nyuam dab no yog Ntxwg Nyoog cov me nyuam, nws daug los ntawm Ntxwg Nyoog lub qe no ces thiaj pheej hu ua dab Ntxwg Nyoog, dab Ntxwg Nyoog no ces niaj hnub nim no peb thiaj pheej hu ua dab Ntxwg Nyoog no no na. Cov me nyuam dab no thaum peb hu dab Ntxwg Nyoog, Ntxwg Nyoog kuj yog ib tug neeg zoo thiab tab sis nws cov me nyuam yog me nyuam dab ces peb thiaj hu ua dab Ntxwg Nyoog no noj neeg. Ces Xwm Kab thiab Los Yej nkawd tua ces caum me nyuam dab tua sib tua sib tua sib tua sib tua tau peb xyoos lauj ces nim no ib txhia tuag, ho ib txhia tsis tuag ces ib txhia khiav rau puag qhov hnub thiab qhov hli puag kab hnub kev hli lawm ces Xwm Kab thiab Los Yej nkawd sib tua nrog dab ces nkawd los sib ntsib puag pem cuaj txog kev khaub lig os, kev hnub thiab kev hli ntawd ces nkawd yuav nqis los ntiaj teb ces nim no Los Yej nrog dab sib tua sib tua ces dab tua raug Los Yej ib sab qhov muag dig lawm no ces nkawd Xwm Kab thiab Los Yej nkawd los sib ntsib no ces Xwm Kab txawm hais rau Los Yej tias, Kwv ntxawg, koj raug mob thiab koj sab lawm koj nyob qhov no na. Kuv teb puag qab ntuj no los yog tsis pom dab lawm, tsis muaj me nyuam dab lawm no kuv los wb mam mus tsev. Ces Los Yej txawm tias, Ua li los mas kuv sab thiab ces kuv nyob no tos koj no ces ua cas Xwm Kab teb rau hnub poob tsis pom me nyuam dab ces Xwm Kab yuj kiag los sab qaum teb ces los rov qab los tom Los Yej nrab qaum lawm no. Ces Los Yej ntsia ntsoov Xwm Kab mus rau hnub poob no ces Xwm Kab pom ua cas dub muag zoog tom pob tw ces Xwm Kab xav, Los Yej xav tias nim no yog me nyuam dab no ces Los Yej cia li tib ntag no rau tom qab. Ces ho Xwm Kab ces Xwm Kab ya los tsaws ces Xwm Kab xav tias yus niag kwv xwb ces tej zaum tsis ua cas no ces Xwm Kab tsis nco qab ceev faj ces thaum Los Yej tib ntag no tuaj ces teb Xwm Kab caj dab tu txog ntua nrab lauj. Ces Xwm Kab hais no, Ub, kwv ntxawg, ua cas koj tsis ua zoo saib koj yuav tua kuv? Los Yej tias, Ub, tij laug, ho yog koj, kuv pom koj nyuam qhuav mus rau hnub poob los xwb cas koj siv los txog ntawm koj. Dab tua raug kuv ib sab qhov muag dig thiab kuv pom tsis zoo kuv thiaj tua raug koj los tij laug lauj, yuav ua cas? Xwm Kab tias, Ub, kwv ntxawg, koj tsis zoo saib koj tua raug kuv ces zaum no ces ntshe kuv kawg tuag lauj. Tab sis mas hais li no na, yog kuv tuag no ces koj muab kuv faus rau ntawm no, es koj zov peb hnub. Yog hais tias kuv lub ntxa tsis tuaj dab tsi los cia li, ho yog kuv lub ntxa ho tuaj dab tsi no los koj nqa mus rau kuv cov me nyuam saib dab muag na, kuv ces ntshe kawg tuag no no ces Xwm Kab hais li ntawd tag rau Los Yej ces Xwm Kab txawm tuag lauj. Ces Los Yej quaj quaj ces Los Yej txawm muab Xwm Kab faus rau ntawm cuaj txog kev khaub lig ntawd. Ces Los Yej tseem zov zov tau peb hnub ua cas hnub thib peb Xwm Kab lub ntxa txawm tuaj kiag tsob ntoo dawb dawb, cov nplooj dawb dawb tag kev. Cov nplooj ces dav tsawv, hais li tej laus hais no ces loj zog cov nplooj huab ncua. Ces Los Yej tias, Tij laug hais li ntawd ces ntshe yog tsob no xwb ntag lauj no ces Los Yej txawm de ib rab niag nplooj ntawm Xwm Kab lub ntxa ntawd ces txawm nqa los tsev. Los txog ces txawm los hais rau Xwm Kab cov me nyuam tias, Cov me nyuam lauj, kuv tsis tsim txiaj. Xwm Kab mus raws me nyuam dab tua, sib tua sib tua ces me nyuam dab tua raug kuv qhov muag dig ib sab ces Xwm Kab wb los sib ntsib pem cuaj txoj kev khaub lig wb twb yuav los tsev no. Xwm Kab kom kuv nyob ntawd tos nws mus nim no yuj qab ntug seb puas pom me nyuam dab tso nws los wb mam mus tsev no. Kuv nyuam qhuav pom nws ploj ntais rau sab hnub poob xwb sam cas nws siv los yuj kiag los sab hnub tuaj, kuv tsis nco qab pom, kuv txawm pom dub muag zoog, kuv xav tias yog me nyuam dab no kuv tib ntag mus ces txawm raug nws caj dab, Xwm Kab caj dab ces Xwm Kab tuag na. Kuv muab nws faus ces nws lub ntxa tuaj ib tsob ntoo, ces kuv txawm de daim nplooj no nqa los rau nej saib dab muag xwb, nej txiv ces tuag lawm na. Ces cev daim nplooj rau cov me nyuam lauj, ces Xwm Kab cov me nyuam quaj quaj tag ces tsis muaj dab tsi khaws cia, tsis muaj chaw cia na, ces thiaj muab rhais rau pem hauv plag xwb. Ces los yeej los txog tsev ces chim siab dhau lawm tas tseeb. Cas chim siab tag npaum no, yus muab yus tij laug tua tuag, dab tseem tua raug yus ib sab qhov muag dig thiab. Chim siab dhau ces los yeej thiaj muab los yeej tus kheej tua tuag ntawd na. Ces thaum los yeej tuag li no lauj ces los yeej cov me nyuam txawm muab, thiab cov neeg zej zog txawm muab los yeej coj mus faus, faus ntawm lawv zos ntawd na. Ces ua cas tau peb hnub ces los yeej lub ntxa txawm tuaj ib tsob ntoo zoo ib yam Xwm Kab tsob thiab, ib tsob ntoo dawb dawb thiab, cov nplooj zoo ib yam. Ces los yeej cov me nyuam txawm mus saib ces txawm de ib daim nplooj, nws txiv daim nplooj coj los ua puas pheej no ces coj los rhais pem hauv plag ib yam li Xwm Kab lawv txiv thiab no na. Ces me nyuam dab Ntxwg Nyoog hnov hais tias Xwm Kab thiab Los Yej nkawd tuag tag no lauj, ces me nyuam dab Ntxwg Nyoog ces rov tawm puag qhov hnub qhov hli tuaj ces tuaj noj teb noj chaw dua lauj, ces tuaj noj zej noj zos, qab ntuj dhau hauv ntuj, qab zej dhau hauv zos ces qab teb dhau qaum teb ces dab caum tib neeg noj, lub tsev twg los nkag tau, tiam sis thaum los txog ntawm Xwm Kab thiab Los Yej nkawd ob lub tsev no ces nkag tsis tau li lawm no ces thaum dab tuaj ces sawv daws ces khiav ri rws xwb, tab sis mas mus txog Xwm Kab thiab Los Yej nkawd ob lub tsev ces nkag tsis tau li ces nim no zej zog thiaj nug Xwm Kab thiab Los Yej nkawd cov me nyuam tias, nej muaj dab tsi zoo los yog vim li cas, cas peb cov tsev dab ho nkag tau, nej ob lub tsev no ua cas dab ho nkag tsis tau li? Nej muaj khoom dab tsi zoo no? Xwm Kab thiab Los Yej nkawd cov me nyuam txawm teb tias, peb ces peb txiv tuag tag ces peb tsis muaj dab tsi li. Peb txiv lub ntxa tuaj ib tsob niag ntoo ces peb txawm de niag nplooj coj los rhais pem hauv plag pem xwb, seb puas yog qhov ntawd xwb lauj no ces, zej zog teb chaws txawm hnov li ntawd ces txawm tias, ntshe yog qhov ntawd ntag lauj no ces sawv daws ces txawm sib yaum mus de cov nplooj ntawm uas Xwm Kab thiab Los Yej nkawd ob lub ntxa coj los rhais rau pem hauv plag. Ces ua ciav mus de li ntawd coj los rhais no cas dab txawm nkag tsis tau lawm tiag no na. Ces thaum zoo li no ces dab thiaj li nkag tsis tau mus hauv tsev ces sawv daws thiaj li nab thwm qhov no ces thiaj li pib teev hawm los no na. Ces hais txog qhov teev hawm no ces cov uas mus de daim nplooj ntawm Xwm Kab lub ntxa los ces lawv thiaj tias muab tus lau qaib liab coj los txi, vim rau qhov tias thaum Xwm Kab tseem ua lub neej nyob mas nws caij tus lau qaib liab ces muab tus lau qaib liab no coj los txi ua kev teev hawm rau nws no ces cov mus de daim nplooj ntawm Xwm Kab lub ntxa los ces lawv thiaj muab tus lau qaib liab coj los txi lawm no. Ho hais txog cov ho mus de daim nplooj ntawm Los Yej lub ntxa los no ces lawv tias Los Yej, thaum Los Yej ua neej nyob mas nws caij tus lau qaib dawb ces muab tus lau qaib dawb txi no. Ces ib txhia thiaj li txi qaib dawb, ib txhia thiaj li txi qaib liab no. Hais txog qhov no ces qhov tseeb tiag mas yog hais txog txi Xwm Kab no mas thaum ub mas cov uas nim no de nplooj ntawm Xwm Kab los mas luag tsuas txi mas luag tsuas tias Xwm Kab no xwb os. Ho cov mus de ntawm uas Los Yej lub ntxa los mas luag txi mas luag tsuas tias Los Yej no xwb, tab sis mas dhau los ntau txheej ntau tiam lawm ces ib txhia tsis paub ces cia li hais tias Xwm Kab Los Yej no. Ces cia li ib txhia cia li hais li ntawd ces feem coob ces tsis paub zoo ces hais kiag nkawd ob lub npe xwb, Xwm Kab Los Yej no ces nim no ces peb thiaj pheej hais tias Xwm Kab Los Yej no, tab sis mas qhov tseeb tiag Xwm Kab mas nws muaj nws na, Los Yej nws muaj nws os. Xwm Kab thiab Los Yej nkawd mas yog ob kwv tij no na. Ces zaj dab neeg no nws thiaj hais txog keeb kwm qhov tias peb teev Xwm Kab vim li cas thiaj teev Xwm Kab, thiab vim li cas ib txhia thiaj li muab qaib dawb los teev, ho ib txhia thiaj li muab qaib liab los teev no ces yog nws los hais li no. Qhov tseeb tiag ntawm qhov peb teev Xwm Kab no ces teev phwj kom thaiv dab ntag no. Thaum ub mas yeej thaiv dab ntag, teev ces muab daim nplooj no los rhais ces dab nkag tsis tau ces peb txawm teev qhov ntawd los ntag no. Ces zaj dab neeg no thiaj li los xaus li no lawm.